Mayong adlaw sa inyo, tanan-tanan nga mga kauturan nga nag-aplamati, subong, nga programa naton diri sa Radyo Veritas, DYER. Subong adlaw, may pag-ahiwaton kita nga dialogue on faith. Kay sunod sa aton nga Catechism of the Catholic Church, nga kinanglan mag-reach out man kita with our brothers and sisters who are non-Catholics through dialogue, nga peaceful dialogue, aside from prayer and aside from study together with them. Subong adlaw ang aton nga dinapit dre, aton nga guest si Pastor Fernando Albaran sang Jesus Christ of Nazareth nga church. Kag ang amon nga pag talakayon dre subong, if a man is saved by faith alone, no? Or a Christian is saved by faith alone. So, amo na ito nga pagkakatalakayo na Pastor Albaran. So, since yuta na lang time ta, mag-sugod na kita tayo, no? Mag-payag Pastor Albaran sa 5 minutes. Sugod na kita, no? Okay. May kagasin nyo tanan, labi na si Tabal Matidra, Manigaw Family, the memory shell, kapag ikatin na dilasti, press R sa ganaw, praise God, kag sa may isikranti, kag sa may sagay, kag dira sa tanan nga napati sa aton na pinagang mayor, Andrew Montilibano, praise the Lord. So mga nikugma sa sinigagawon, salamat sa Dios na ngiling radyo na katag privilege sa aton na makashare sa tawag ng salvation sa about faith, only faith alone, mga minamahal. Kaya mga kapatid, loyal ko i-share sa inyo sa umagang ito na three kinds of faith. Kaya sinasabi ko na kailangan natin na maunawaan natin yung salita ng Diyos. Kaya po sabi sa Biblia, approach the Bible with an open mind. No, kina maging bukas yung ating kaisipan. At para maunawaan natin, dahil sabi po sa Biblia, kailangan unawain natin yung salita ng Diyos. There are so many books na nagagawa sining kalibutan, there are so many religions na nagadala sining kalibutan ng mga kasulatan, pero isa lang ang atong basihan, only the Bible. So because, nga nagsiling ako nga only faith alone, kay ining faith, amuya ang nagikan sa Diyos. Three kinds of faith, luya ko i-share sa inyo. Una, yung man's faith, kadawa, demon's faith, kagay katatlo, amuna yung pinaka-importante, divine faith. Faith came from God, not came from man. Ang human's faith, amuna yung gindala ni Tomas, John chapter 20, kung ato na taon, mga minamahal, si Tomas nga, hindi magpati ng Diyos, o si Jesus Christ na ba now came from the dead. So that's why nagdawa siya. In the books of John, no? Chapter 20, mga minamahal, no? So good sa 24. No, tawag ni human's faith, yeah, I don't believe God is raised came from the dead. Nabuhi, no? Nabanaw, alin sa mga minatay. Yeah, to see is to believe, no? Si Tomas, amo lang tawag ng human's faith. Dabo nga tawag exercise, kapati lang kung may Diyos, may nakita ko mga milagro, o kung mga ebidensya. Amo lang ilan na basihan sa pagtuo, human's faith. Demon's faith. Amo lang sa James chapter, no? Mga minamahal, luya, kung nagkanta ka mo versikulo, sa James chapter 2, verse 19, nagatuo kang Diyos isa, si Satanas nagatuo man, kay nagakurog, pero ang pagtuo nga wala buhat, patay. That's why, ang pagtuo nga may buhat, ya hindi aton, iya sang Diyos, amuling faith alone. No, sa Ephesians chapter 2, verse 8, no, dilay-dilay, humble dilay, mga minamahal, kay ang kaluwasan, gikan niya sa pagtuo, hindi niya aton, iligrasya sang Diyos. Ngani mga minamahal, sabi niya dito, bangod kay bangod sa pagtuo, sa bugay sang Diyos, o kunya bangod sa bugay, naluwas ka mo. No? No? Bagi sa pagtuo kay iniindi inyo kagalingon nga mga buhat, iniamo ang dulot sang Diyos. No? Hindi bangod sa mga buhat, nga basi, no? Nga mga, ang bisan sino, nga tao magpabugal, hindi niya itong buhat. Ang faith nga alone, nga ditawag divine, may buhat niya sang Diyos, hindi niya itong buhat. That's why, kung basihan ka si Apostol Pablo in the books of Romans chapter 7, 14 to 21, eh salamat sa grasya sa Diyos. Gani ang luyag ko'y muon, hindi ko mahimo, siling Apostol Pablo. Pero hindi ko luyag mahimo, ang abo pang ginahimo niya. That's why mga nagugma, the law of sin siya amon na himo sa lawas sa physical ni Pablo. So pero, tungod sa grasya sa Diyos, gani amoning divine, amoning faith na pagtuo. Hindi nga pagtuo nga divine, nag-aabot lang sa tao sa aton, mga minamahal. Ano nga ba liya? Romans chapter 10, verse 10 to 17. So, dirita makita ang mga divine, genuine, orig na mga pagtuo came from God, not came from man, not came from any religions or their denominations or their sekta or any organization. This is came from God.
kalinya sa Dios, amuning divine, nga naga-change, naga-luwas, naga-bag-o sa kabuhi sa tao. So, ini nga pagto, nag-abot sa tao, kung may ginpadala ang Diyos. That's my, may pagpangwali, Matthew 28, verse 19. No, go and preach the gospel. Salamat sining raragwagan, si Radyo Veritas. Kaya makashare kita, malapot ka mo. No? Paagi sini sa pagpamati, sa pulong, sa Diyos. Ganun hindi kita maging dogmatic, kasi rado lang atong may, ma, may lubusog kita. Mati kita, binagbinagunta, kung maintindihan ta. So, mga inigugma, that's why siling din eh, ang pagtuo nag-abot lang gikan sa pagpamati, kagang pagpamati, gikan sa pagpangwali, kagang pagwali, sa pulong sang Diyos. Romans 10:17, nag-asiling faith, gamit by hearing. Ang pagtuo, dumarating lang po sa ating mga minamahal. Nag-abot lang ang pagtuo sa aton kung makapatik ita sang Word of God. Madamo din rin ang mga pag-teaching, pagtudlo, paghambal, katahong ina, pero lapyo na na sa physical ta kung wala ina si kasiguruan. Pero mga iligugma, ang may kasiguruan ng pagtuo, amunia, ang ginhimo sa Diyos sa aton kabuhi. 2,000 years ago, gindemonstrate niya ang pagtuo sa aton. Kaya amunia ang ginabantayan sa Diyos. Jeremiah chapter 1 verse 12, sila niya, ako nga Ginoo, nagabantay sa akong pulong, nagatuman sa akong ginasiling, kang nagahimo sa akong ginahambal. That's why gingarantiya sa Diyos sa New Testament. Sa Matthew 24 verse 35, heaven and earth shall pass away, but the word of God never pass away. Langit man, kagdutay mapaparang, ngunit ang salita ng Diyos kailanman ay hindi magbubula. Kaya mga minamahal, kailangan pong atin mga pananampalataya ay nakabase sa aklat ng Diyos, sa salita ng Diyos, mga minamahal. Ito po ang Biblia na dapat na paniwalaan natin. Dapat na dito po nakabase, nakabase ang atin mga pananampalataya sa mahal na salita ng Diyos. Kaya po, time. Okay, thank you. Diyan na po ang time natin. Mayroon pang ating kapatid, okay. Bagulan natin mga kauturan na batian si Pastor Fernando Albaran sa Jesus Christ of Nazareth Church. Karon pagpamatian naman naton si Dr. Ray Entela sa Catholic Faith Defenders kagsubong man, present governor sa Catholic Faith Defenders Western Visayas. Dr. Ray Entela, Doctor of Philosophy. Magahatag kita sa 5 ka minuto sa pagpahayag nga ang mga Kristiyano maluwas hindi lamang pinaagi sa pagtuo. Mayong aga sa inyo mga kauturan, nandun nga nagapalamati. Karoon nga aga nagapalipay kita nga may argita dre nga guest, si Pastor Albaran. Ang amon nga ginatalakay dre, ang Kristiyano blama luwas pinaagi sa pagtuo lamang. Pinaagi sa pagtuo lamang, kung pwede mo nambutang ang picture doyo para magatubang kung hindi ako magatagilid na po. No? So, tama na. Ginapicturan, ginapidyo. Sa akong pagkamati, sa ginpangambal ni Pastor Albaran, no, ulagin ko sa may nabati, Andre, nga versikulo, nga ginbasa niya nga ang tao maluwas sa pagtuo lamang. Ginmention niya ang 3 kinds of faith, human faith, demonic faith, kaga Christian faith. Sa John chapter 20, ang human faith. Sa James 2:19 ang demon's faith, sa Ephesians 2:8-9 ang Christian faith. Pero wala man din na sila nga man is saved by faith alone, nga maluwas ang tao pinagi sa pagtuo lamang. Kay Biblia na ginabasihan niya, te gabasi kita sa Biblia, wala man siya sa may nabasa maski isa. Sa Romans 7:14-21, gin siling din ni St. Paul nga nagpasalamat ako sa grasya sa Diyos, kay luwas niya ako, pero wala man na nagsiling nga ginluwas siya pinagi sa pagtuo lamang. Sa ibang pagit nga versikulo nga ginpamensyon ni brother na tundre, Pastor Albaran, wala gid ko si may nabatian nga ginmensyon nga ang tao pagaluwason pinagi sa pagtuo lamang. Kaga wala gid ni ang ato ng mga kutura mabasa sa bugos nga Biblia nga ang Kristiyano maluwas pinagi sa pagtuo lamang. Pero ako makabasa, kuya, nga ang tao iga justify pagapakatarongon pagaluwason hindi sa pagtuo lamang. Dra sa James chapter 2 verse 24 nga siling ni St. James, no, we know that a man is justified by works and not by faith alone. Tay klaro pa na sa gabanag nga adlaw. That's why ang father gid blessing Protestantism nga si Martin Luther sing 16th century gin-reject kini ang Book of James
siya hindi niya kaya interpret ako, no? The only way to escape from this book is to reject it, no? That's why ang libro ni Martin Luther actually sa New Testament 23 lang kabilog, gin-reject niya ang Hebrews, gin-reject niya ang James, gin-reject niya ang Revelation, gin-reject niya ang Jude. Now, ang ako niya makita ay mga kuturan diri sa Biblia. Kaya rin, ready na din na ako nga research. Nga, samtang wala nagmensyonar ang Biblia, nga ang tao maluwas sa pagtuo lamang, nagasiling siya nga may ari ko din na research, nga may mga steps towards salvation. Una ang pagtuo. Hebrews chapter 11, verse 1 and 6. Nga, hindi kita makapahimu sa Diyos kung wala siyang pagtuo. Tapos, sa buhat, 16, versikulo 31, siling ni Jesus, maluwas ikaw kagangi mo bugos ng panyamalay kung ikaw magtuo, o siling ni St. Paul sa jailer, no? Ikaduwa, ang paghinulsol. So, hindi lang ang pagtuo lamang, may paghinulsol pa. Siling sa Lucas 13, versikulo 5, kung hindi kamo maginulsol, kamo mga kalamatay man, you shall also perish. Kinangan maginulsol kinang tao. Sa Acts chapter 19, verse 18, naginulsol ang mga tao sa pagkabati nila sa ang mayong balita. So, ang paginulsol, kinanglan gid. Ang siling sa Ezekiel 33, verse 19, ang magabiya sa sala kag magbuhat sa sugo, amo ang maluwas. Magabiya gid sa sala. Ikatlo among pagtuman sing sugo siling ni Kristo dra sa Matthew chapter 19 verse 17, if you want to enter into life, do the commandments. Enter into life, but silingon masave ka, you will have everlasting life. Kaga siling sa John 14 verse 15, if you love me, do my commandments. Obey my commandments. Di ka wala kagay gugma kay Ginoong Kristo, hindi ka maluwas eh. Kay wala kagay gugma mo. Ay kapat among pagkabuhi sa grasya, no? Siling sa John chapter 15 verse 5, wala sing may mahimo kon wala kita magasalig sa Ginoo. Sa 2 Timothy chapter 4 verse 18, gina siling na, the Lord will save me, no? Ang Ginoo mismo mag-save pinagi sa iyang grasya. Kag ikalima pagpambit sa mga balita sa 1 Timothy 4:16 nga pagpambit mo maluwas ang iban. Amo na sa James 5:20 kag ang ikapito dre amo ang padayon asta sa katubtuban Matthew 24 verse 13. Bago lang naton